פלעגט דער טאטע רעדן פון מאקאוו? אוי מיין מיין טאטע, עס איז געוועזן גוט און שלעכט, ער האט געהאסט פוילן, אין טיפן הארצן האט ער געהאסט די פוילישע רעזשים, און ווען ער איז געווארן 20 יאר אלט האט ער געמוזט דינען צוויי יאר אין די ארמיי, און ווען די פוילישע אפיצירן האבן געהערט oh ס'איז דא א שניידער וואס איז אנגעקומען, האט ער נישט געדארפט דינען אלס א נארמאלער סאלדאט, זיי האבן געגעבן זייערע יוניפארמען ער זאל זיי ארויסלאזן אדער אריינלאזן אדער איבערבייגן ווי ס'איז געווארן אויסגעריבן די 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 הויזן אדער די cuffs פון די ארבל, און מ'האט אים געגעבן די ארבעט, ער איז געוועזן איינער אליין אין א צימער, און ער איז צוליב דעם וואס ער האט נישט געקענט אויסהאלטן ווי אזוי די פאלאקן האבן באהאנדלט אידן, האט ער אנגעהויבן צו רייסן די מונדורן, און ארויסגעשלעפט די ארבל און אויפגעריסן די פלייצעס פון די יוניפארמען, און מיט אפאר א וואך אזוי שפעטער זענען די אפיצירן געוואלט קומען זעהן ווי אזוי עס גייט מיט זיי, צו זיי דארפן האבן, מען דארף פאסן, have a try on, האבן זיי געזעהן אז זייערע מונדורן זענען אין שטיקלעך, איז האט מען אים ארעסטירט, ער האט נישט געקענט זאגן אז אז עמיצער אנדערש האט געטוהן די די זאכן ווייל ער איז געווען די איינציגער אין צימער, האט מען אים געברענגט צום קאפיטאן, און ער האט געקענט האבן א סאבאטאזש און פאר דעם קען ער קריגן א קויל אין קאפ, א bullet אין די head, און דער קאפיטאן, ער ביזן לעצטן טאג פון זיין לעבן האט ער נישט געקענט וויסן פארוואס דער קאפיטאן איז געוועזן אזוי העפליך צו אים, אפשר ווייל ער איז געוועזן א יונגערמאן, איז נישט געוועזן אין שטוב, עס איז אים געוועזן היימלויזיג, איז האט ער געזאגט דו דארפסט האבן שטראף צוויי צוויי וואכן אז יעדן שעה אויף די שעה, דאס הייסט איינס אזייגער, צוויי אזייגער, דריי אזייגער, 24 שעה אין טאג אויף צוויי וואכן דארף ער קומען צום צו די headquarters, company headquarters, אין אן אנדער מונדיר, אין אן אנדער יוניפארם, און ער זאל, אחוץ דעם דארף ער טוהן די געווענליכע ארבעט אלס אלס א סאלדאט וואס וואס מען דארף דורכפירן צו די לערע פון פון די ארמעי, איז אין די ערשטע וואך איז פילסודסקי וואס איז געוועזן דער הויפט גענעראל פון די ארמעי האט געמאכט א coup, און דער בריגאדיר פון זיין קאמפאניע, פון זיין באטאליאן איז אויך געוועזן מיט פילסודסקי, איז איז געוועזן דריי אזייגער אינדערפרי איז געוועזן אן אלארם און אלע סאלדאטן האבן געמוזט צוקומען צום headquarters, און דאס איז געוועזן פונקט די צייט וואס ער דריי אזייגער דארף ער זיך אנשטעלן צו די צום inspection דארטן אין אן אנדער מונדיר, איז ער געוועזן דער ערשטער סאלדאט וואס האט געענטפערט דעם אלארם, האט מען אים געגעבן א מעדאל פאר efficiency, און מען האט פארגעסן די קארע פאר די לעצטע וואך וואס ער האט געדארפט דורכפירן. אבער דאס איז געוועזן די סיבה פארוואס מיר זענען קיינמאל נישט פארגעסן ווי שלעכט די. באדינגונגען וואס איז געוועזן פאר אידן אין פוילן, און ווען היטלער איז געקומען צו די מאכט האט ער געזען אין 36סטן יאר אז ער מוז אוועק פון פוילן, עס וועט נישט גיין גוט.